Maya payabak po kaya kayungan, kambeda rin kaya katamong pansariling kapagnasan para kaniting misa, iyabetala naman ding makatuki. Para po ka rin kapasalamatan dari Jose Pepe Hizon, Anita Hizon, Senior Choir. Para po ka rin birthday blessings dari Father Jesus Layog Jr., Reverend John Senon Tulio, at Wilhelmina Patawaran. Para po ka rin healing dari Bishop Gilbert Garcena, Monsignor Joe Lacap, Father Jess Layog Jr., Father Anton Pascual, Father Dino Albert Pineda, at John Punzalan. At para po ka rin kaladwa dari Domingo Jr., Benito, Emilia, Janet, Natividad, Bermi, Gemma Beth, Javier Sr., Joselito, Leonardo Sr., Vicente Prieto, Purificacion, Cecilia, Natalia, Lucas, Consuelo, Leonor, Romeo, Ernesto, Reynaldo, Irene, Reynante, Efren, at kareng ega-naga ng kaladwa kim purgatorio. Maya pa nabakiringan po. Morning, Happy Easter. Maragulya pong kusyong kaya katamong ini nga bak ketiking parokya tamo yung aldongay ni. Uling miyabiya po yung kaya katang parokya. Karing pilgrim sides kaniting pag-celebran tayong 500 years of Christianity. Kanya metong tapong simpleng seremonya ning pamibuklat kaniting ausan tangin ng Jubilee Door. Yes, okay. Nya umpisan tayo pong ini kay metong nga kanta panimunan ta rin kay katang choir. Ikanta tayo ngayon ng entrance hymn tamo. Talakad tamo po. Marap tamo po king pasbul. Okay, choir sing.
Kinlagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning banal Espiritu. Amen. Ing lugod ning ipa, ing kapayapaan ni ginutamang Yesu Kristo, ting pamakyam ni banal Espiritu, mantabaya kay kaingan, At keko antimurin. ligaya kay ka o ipa, aminawas kay kami, ibat king karalumduman, papunta king sala. Ing lugod mo manatili kapilanman. Ligaya kay ka o Ginoo, masikanan, marangal at banal. Karapat dapat kapurian, gagawa ka ring makapagmulalang bagay. Ing lugod mo manatili kapilanman. Ligay kay ka o Ginoo, iking malambis sa ipara ding sabla. Mahigit ka king sabla at karing sabla at mabibye ka karing sabla. Ing lugod mo manatili kapilanman. Pakamalan na kapatad, kambering matang makatangad king Ginoong Yesus sa sinubing mebye. Ing maulat pihong waga ning lugod ning ipa para kay katamo. Ngayon iking solemning piyesta ning pangasubi ng mebye Kristo. Umpisan tayong banwa ning jubileo. Ning 5 dalan na banwa ning panga-Kristiyano ning bansa tamo. Kasan metong di sablang banal na kapulungan king bansa tamo, iting kapag masusyan tatakane ing masusing pamagmula ning banwa ning jubileo king banal na kapulungan lokal. Metong panimuna king malalam akaranasan ning grasya at pamakisut amaninay kay katamo kaniting banwa. Matula tamong makirandam king may pabalita ning kaligtasan. King Kristong Ginoo ing kordero ning Dios amilalako king kasalanan ning yato panenang papasyag king meto yato agkatana katamong tumula king lugod na. Lugod, yulitan, may papahayag, karing sablang lelangan ning yato. Manalangin tamo. O Diyos, amigdala kay kami ngeni, ban makitalamitan, king miseryo ning pamaylasa, at pangasubi ng mebya ning anak mo, ipagkalam mo, ipanalangin mi. Pepasig na nga ning Espiritu ning pangayampun ang timong anak mo. Parati kaming lumakad, king pangabayo ning be. King kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi, ang mabibiyang pang magagari kambe mo. Kasan meto ning banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Ting Ginoo mantabi kay kayo, At keko antimurin. pamamasa king may pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo. Ding 10 metong ay alagad, mintala Galilea. Ketang bundok-bundukan, karin anon nunala, pepapuntan Jesus para makikit kaya. Panakit na kang Jesus, siniklaw laking harapan. Bisaman di nga liwa, atin lapang kapikakunwan. Depita na lang Jesus at nga nang migsalita karela. Ing sablang kayo pa yan karimbanwa at ketisulip. Miyabye ka na ako. Munta kayo, ulinita, karing sablang bansa, at gawan nyo lang alagad ko. Binyagan nyo lang king lagyo ning ipa, at ning anak, at ning banal Espiritu. At ituruyo lang tupad, king sablang inutos ko kay kayo. Tandanan nyo, kayabi ko kapilanman, anggaman king kapupusan ning panahon. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Ngening Abril 4, 2021, usukan milaring talasal pantayo, na magmasusi, king Domingo ning pangasubling mebye, kapamilatan ning pamigaganaka, king mumunang Eukaristiya, o misang mipagmasusyan, king kaluguran tamong kapuluan, 5 ng dalan abanwa ing milabas, kanitang Domingo ning pangasubling mebye, ning banwang 5,500 at 20 metong, o anyang Marso 21, 1521. Maging pamikatago niya ng mansana, para king pamamuklat, karing kakatamong pasbul ning hubileo, kilub ning kabilugan o oktaba, ning pangasubling mebye.
Imbes ning akagiwan a binyag a pagmasusyan, king Domingo ning pangasubling mebye. Malyari mo naman, inggawan iti, king katlong Domingo ning pangasubling mebye. Ban kanito, mitudla king Aldo, na may pagmasusyan niyang mumuno, ing sakramento ning binyag king Cebu. Maging pamikatago niya sana para kaya katamo, ban ganakan, nung makanano ring pipumpunan tamo, mumunara lang biklat ding pasbuldo, karing dayuan amay nibat pamo king Espanya, kapamilatan ning dayat malat Pasifiko. Antimowari, nung makanano ring mapakumbabang pastol ning Bethlehem, tinggap dalari Maria at Jose, at ing anak ning Diyos, king sepupuna ng Maria. Pagmasusyan tayang ngeni, ing kalam ning kasalpantayanan, apawaga ning krus, ning Santo Niño, at ning Virgen de los Remedios. Iti sanang pabanwang kapag masusyan, agkata nakatamong malikid pasibayo, king istorya ning kamumulan ning kasalpantayanan Kristyano, karing kakatamong sara-sariling banal a kapulungang lokal, ing mikawani king binutil king Apo, ing malikid pasibayo king milabas, banabalo at atalastas, nung nuka rin tanang ngeni, antimong banal a kapulungan keti Pilipinas. Dapot, lumawe tamo naman king paing tungol, kambening matibe pangakong mitake, king aliwang partining yato, antimong regalo, ay tamo, tinggap tamo, antimong regalo. Kapatad, umetana king lagyo ng Kristo, ing dalan at tatayid kay katamo, kaniting banwaning grasya at kapasalamatan. Nami tayo po ngayon umpisan, ing makuyad tang prosesyon, kabang idalit tayo, ing litanya ding banal. San Miguel, panalangin naning Diyos, Panalangin mo kami. sanwaling talapaminyan, Panalangin mo kami. Santa Maria, induling Diyos, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Juan Bautista, Panalangin mo kami. San Pablo, Panalangin mo kami. San Lorenzo Diacono, Panalangin mo kami. San Antonio de Padua, Panalangin mo kami. San Carlos, Lungob tamo at mo niya kapasalamatan king Ginom. Itiying pasbol ning Ginom. Tara, lungob tamo kaniti.
at kamtan ing pakalulu at kaligtasan. Ako yung pasbol, nga naning Ginoo. Ninuman ning lungob ka na ako, mikabos siya. Lumba, sumakaya, at manakit siyang pastulan. Pagtatay ngayon ing pamuklat tamang dalit, ing sinubling mebye. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At kinyato kabayang karing taong ngayang kaluguran. Ginong Diyos sariling malwa, mayupayang Diyos saligpa. Sa samang nakapasalamatan laka, pupurian nakapaulining keka ligaya. Gloria, Gloria
kasalanan iyato. Nakaluluan mo kami, ikang makaluluking wala higpa. Tanggapan mo'y panalangin ni. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Muling ikang pupuling banal, ikang pupuling ino, ikang pupuling kakatas-katasan, Yesu Cristo. Kakuming Espiritu Banal, ing ligaya ning Diyos Iba. Amen. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. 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 Manalangin kang o mapamakadulong ipa King Aldoy ti linupig moing kamatayon at biglat meke kaming pasbol ning bielang angga King kapamilataning bugto nga anak mo pagkalob mo sana King ikaming magmasusi King kapiesta ning pangasubli ng mebye ibayo na kaming lubos ning espiritu mo ba kaming mga intulid subling me King asdag ting bie alang kapupusan itiyadwan mi King kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo mabibiyat ang pang magari kambe mo King kameto nga ning banal espiritu Diyos manggaman King alangangga Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamasang ibot, king libro ning dapat daring apostol. Nga nang migsalitang Pedro, baluyo itang mga ragul abage, ame palyari king mabilog a bansa ning Israel. Megumpisa ka ring Galilea, kay bat na ning binyag a penaral ng Juan. Baluyo itang tungkol kang Jesus ning Nazaret. Nung makanano ning lininyan ning Diyos king banal a Espiritu at king upaya. Uling ing Diyos at suya kaya mintaya ka rin king sablang lugar. Darapat mayap at pakayap karing sablang
inalipan na ning Diablo. Ngeni, ako ang poding kayabe ako. Testigo kami, king sablang depat na, king mabilog a bansa, daring Hudeo, at king Jerusalem mismo. Angga king pinakure, king krus, dapot, king katlungaldo, pepasubliandeng me, ning Diyos, at pepakit ne. Eking mabilog a balen, nune ka rin, mapilan mong testigo pinili ng makapauna ning Diyos. Ngeni, ikamiring testigong deto. Kasulumiyo, kimpamangan, at king pamaninum, kay bat ng sinubling nebye. Inutos na, ing manaral kami, king balen na, at patutuan karela, king ya, ing tilduanan ning Diyos, mukum karing sablang mga bye at mga mate. Migsalita la tungkol lang kang Jesus, ding sablang propeta. King ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na, ning lagyo na at ning kapatawaran da, ring karelang kasalanan. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. itiyeng aldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Itiyeng aldo at tinatag ning Ginoo, sukat tang tumula at magsaya. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya. Wagas ing lugod na at alanganga. Ding memale ning Israel, bustan sa biyenda. Wagas ing lugod na at alanganga. Itiyeng aldo at tinatag ning Ginoo, sukat tang tumula at magsaya. Ing upaya na, yang mimye tagumpe, king kakatamong pamakilaban karing kasalanan. E ako mate, nunemye ko, bani pasyag lang depat ning Ginoo. Itiyeng aldo at tinatag ning Ginoo, sukat tang tumula at magsaya. Ing sikwildang batu, ring manalakad bale, ya naman ing linto, peka masalese. Ing Ginoo, ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Itiyeng aldo at tinatag ning Ginoo, sukat tang tumula at magsaya. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, king kapulungan karing Kolosas. Anting nang ikayupin, mi pasubya na kayong mebye, kambe ng Kristo. Sukat yu lang pagdulapan, detang bagay at sukaring banwa, anong nuya ka rin ni Kristo, makaluklok king wananing Diyos. Itanam yu la karing kaisipan yu, retang bagay-bagay at sukaring banwa, at aliwaring bagay-bagay at suketi king yato. Pablasang ikayo, mete na kayo. Ating biyayo makapampan, ngeni. Kambe ng Kristo, kagum ning Diyos. Dapot potang milantadyang lubos i Kristo, at yaing biyayo. Ikayo man, milantad kayo, kambe ning king ligaya. Amano na ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tamo po. Sekwensya ning pangasubling mebye. Tara bininyagan, king ayin ning Paskwa, idalit tamo ing kapuryan.
ing kordero, siklungan na ring ovehas, ing alang dungis a Kristo, king ipa, karino sinut ding makasalanan, ing biye at kamatayan, kim pamipamok, mikulyutan. Bistat ing puning biye, meteo, ngeni mabye at lubos mag-ariyo. Maria, kaya ka nang sabyan, ing siksyan mo kabang dalan, ing kutkuta ng Yesus, ing sudaryong pigburol, at ding saksing anghel, patutu, king sinubliyaping mebye tune. Wa, mibangon niyang miyuman Yesus, akakong aligan. Tanang mirapal, king Galileo, kaya kayo karinyapin muna. Balutapin mausta, king kamatayan, migwagiyang bitasa, Yesus as sinubling mebye. Ariming alang kayarle, king kamatayan migtagumpe, ing kaya kapung pakalulu, ibubud kaya kaming alipan mo. Amen. Alleluia. Kristo, ing kordero ning Paskwa tamo, midawon nyo. Magfiesta tamo, kambening tula, king Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo man tabayake kayo. At kekante mo rin. Pamamasa king may pabalita, agpang kang San Juan. Ligaya ke ka, O Ginoo. Kanitang mumuna ng aldo ning parminggo, maralundum pa. E Mariang tubo Magdala, mintaya king kutkutan. Ikit na king ing batu, makalakoya king pasbul ning kutkutan. Inya milayapin, at minta kang Pedro, at king metong pangalagad. Apakamala ng Yesus, at nga na, kinwaring Ginoo king kutkutan. At ay mibalo ng nukarinde binili. Inyay Pedro, dinwalya kambenanitang metong, ning metong pangalagad, balang munta kingkutkutan. Miyagnan lang milay, deti nga dua, dapat itang metong alagad, aunane, pablasang mas masalusuyang milay, kesa kang Pedro. Mungunayang miras king kutkutan, siniroya, at ikit na king kilub, ing telang lienzo, makabili king gabon. Dapat, eyamelaos king kilub. Simon Pedro, akatukina, karas na tambing yang
Melaos kilub ding kutkutan. At ikit na laking gabon ding telang lienzo. Antimurin, itang imala na penakapdaking buntok na. Iti ere kayabe ring telang lienzo. Nanay makatoklipya at magdilidili king meto nga lele. Kanita, itang meto nga ilagad, makaunang miras, king kutkutan, linubya naman. Ikit na at sinal pantaya ya. Ang gagitang penandit ay ito, era pa atatalastas, ing sasabihan ng kasulatan. King sukat kang Jesus, ing subliyang miye. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapulyan ke kao, O Kristo. Maya payabak kay puwa tapi Esther. Sikat no naman deng lagyong Esther. Ne. Masayang Paskong pamanyubling miye. At ini pong ito po ang ating selebrasyon ngayon ay makasaysayan. Itong pagdiriwang natin itong Paskong muling pagkabuhay. Kasi last year lockdown tayo. Iilan lang po kami. Kaya meaningful ito. Lalo na sa akin bilang pare. At ngayon meron na po tayong congregation. Bagamat sa iba po sa Manila hindi pa rin sila makapagmisa with congregation. So, hingin po natin sa muling pagkabuhay na sana'y buhay muli ang kalooban ng bawat sa atin. Ngayong mabigat pa rin ang ating pinagdadaanan dahil sa pandemya. Pero ito po'y makasaysayan, hindi lang dahil sa nabuksan ang pintuan ng mga simbahan para sa mga magsisimba for this year Easter Sunday celebration, kundi ang araw pong ito ay isang paggunita sa unang misang dinaos dito sa ating bansa. 500 years na ngayon ang nakakaraan. Kasi nung unang idaos ang banal na misa sa ating kapuluan, ito po'y Easter Sunday. Ang exact date March 31 daw, 1521. At yung misang yon ay pinangunahan ng isang pare na si Father Pedro de Valderrama. Siya lang mag-isang pare sa expedition na yon na pinangunahan ni Ferdinand Magellan. So, alam po natin yan sa history. Kaya ganyan pong ang ating simbahan, Katolikong simbahan dito sa ating bansay binuksan, inumpisan itong pagdiriwang ng 500 years of Christianity sa ating bansa. Para sa atin ito'y very memorable, very historical, very valuable. Na kailangan ipagdiwang natin ang pagpasok ng Kristyanismo sa ating bansa. Bagamat kung titignan po natin ito, yung nagpasok ng Kristyanismo sa ating bansa, hindi naman sila talaga mga misyonero, kundi ayon sa ating natutunan sa ating history, sa libro ni Zaide, yun po yung gamit noon. Alam ko, ang apelyido Zaide, ang mga kasilang ito, they were not after evangelizing yung anumang lugar na kanilang mapuntahan, kundi they were just looking for spices. Kasi mga Espanyos, mga Kastila ay mahilig sa pagkain. Kaya naghanap daw sila ng spices. Kung ganun nga yung dahilan. Pero ayon sa kwento ni Antonio Pigafetta, tignan niyo po, napaka-advanced na naman Kastila noon. Sa kanilang mga expedition, meron silang chronicler. Meron silang tagasulat. Kaya ito pong ating pinag-usapan hango sa diary ni Antonio Pigafetta. Na siya ang isang traveler and isang writer. Ang ayon sa kanyang ulat
pagdating dito ng mga Kastila, nakasama nga ito sa expedition, sila'y nabigla. They were surprised and amazed at the hospitality and generosity of the natives. Yung dapat pinana sila at saka mga sinibat, pero napaka-welcoming daw. Napakabait. Itong mga tumanggap sa kanila. At dun sa kwento ni Bishop Ambo, dun sa amin pong isang talk o recollection, siguro ano din siya, quoting ang sinabi ni Antonio Pigafetta. Bagamat hindi mga missionary itong mga Kastila, dahil their hearts were touched deeply, no, dahil sa the hospitality and generosity of the natives, kaya ganun parang na-challenge silang isabuhay ang pagiging Kristiyano. No? Dalhin nila ang Kristyanismo. Siguro, para sa mga Kastila, wow, sabi niya, ito'y mga pagano, ito'y mga enemies, pero they have the hearts of a Christian. They have the hearts of Christ. No? Kaya ganun pong itong mga Kastila raw ayan, hindi parang naging girero o parang mananakop, kundi sa bandang huli, parang naging misyonero talaga sila na dalhin si Kristo sa mga katutubo. Kaya nga raw po, dun sa araw ng unang misa na dinaos, itong mga natives ay lumahok, nakisama. Kasama na yung mga kanilang pinuno na si Raha Kulambu, tsaka yung kanyang kapatid. No? Na later on, they will be baptized. And they will be given the gift of the first image na dumating, religious image na dumating sa ating bansa, ang Santo Niño. Kasama niyan ay yung pagtirik nila ng isang krus doon sa Burol, doon sa Limasawa yata, Limasawa. Kaya ito po yung ating pinagpapasalamat. Salamat sa mga Kastilang ito na hindi naman sila mga misyonero, isa lang yung pare, pero naging kasangkapan sila para ang buong kapuluan ay masakop ni Kristo. Ganyan naman po ang Panginoon Sa kanyang pagsugo sa mga ngaral, sa mga apostol niya, they were not perfect people. Lahat sila may kahinahan. Lahat sila may kakulangan. At lahat sila baka may nakaraan. Dito nga po sa ating ebanghelyo ngayon, eto, narinig natin ang pangalan na namang ito, yearly, pag ganitong panahon, si Maria Magdalena. Na sa mga ebanghelista, siyang pinapakitang unang nakasaksi ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Unang nakapansin na nawawalang Panginoon. At sa ibang account nga, siyang unang nakausap ng Panginoon, muling nabuhay, na hindi ganong aninag na kilala kagad ni Maria Magdalena. At ang ating tanong ay, bakit si Maria Magdalena, of all people, gayong sabi ng mga ebanghelista, 7 demonyo ang pinalayas sa kanya. Sino ba itong Maria Magdalena ito? Dapat maghanap ang Panginoon ng mas karapat-dapat, mas banal, na magdadala ng mensahe na siya muling nabuhay. Hindi po ba ganyan? No? Kung maghahanap ka ng magbabalita para na rin na protektahan ng yung banal na pangalan, maghanap ka ng isang dignified. No? Para kagalang-galang, KGG. Siyempre po, ganyan. No? Kahit ngayon po, malapit na naman ang eleksyon. Ayan, maghahanap ng mga campaign managers yung mga kakandidato yan. At siguradong pipili nila yung kinikilala, yung pinapaniwalaan, yung ginagalang, yung pinapakinggan. Kasi pag yan ang nagsalita, makakakuha ng mga boto. Pinapanibalan yan
makakapag-impluensya. Pero ang Panginoon, bakit itong mga taong ito? At consistent po ang Panginoon sa kanyang pamamaraan. Yung mga hindi mo inaakala, nakakasangkapanin niya, sila ang kanyang pinipili at sinusugo. Marahil po, alam na rin niya si Judas Iscariote na ganoon din siya. Pero the Lord was hoping that he will be converted and baka sakali magbago. Pero yun nga po, ibang istorya yan. No? Kaya dito po, itong mga, ang pangkat ni Magellan, parang naging accidental heroes sila. Parang naging kasangkapan na sila ng Panginoon. Bagamat hindi nila alam, bagamat hindi sila aware, but God made them instruments so that our country, na hindi pa pangalang Pilipinas noon, ay maging Christian country, maging Catholic country, na dito sa bansang ito, sakupin at magpasakop sa Panginoong Hesus Kristo. Kaya, kung nakakarinig po tayong ang mga Kastila noon ay mananakop, they were colonizing countries para sa kanilang sarili. Pero para sa ating pong mga Katoliko rito, that's true. Tama yon. Pero again, ika nga, kahit baluktot kung minsan na itutuwid ng Panginoon at nagagamit ng Panginoon para kasangkapanin niya, para ang salita niya ay mangibabaw at mapakinggan. Ito po ang ating pinagdiriwang ngayon. Ang pagpasok ng Kristyanismo na dinala ng mga imperfect mercenaries. Mga hindi naman perfecto. Hindi naman sila talagang masasabi nating misyonero. Though later on po, makikita natin yung ibang mga expedition galing ng Spain, mas marami ng pare ang sasama. Why? Bakit mas dumaming pare? Augustinians, Dominicans, Jesuits. Siguro dahil sa sinulat ni Pigafetta na ang mga katutubo rito, they were open to God, open to Jesus. Hindi po ba? Hanggang ngayon, ganyan tayo. Kung mayroon tayong isang magandang katangian bilang mga Pilipino, bukas ang ating puso sa Diyos. Bukas ang ating kalooban sa Diyos. Ang Pilipino ay may takot sa Diyos. Kaya, diba, dumaming mga misyonero dito dahil dyan. Kaya hindi po ba natin dapat pagsayahin yan? Hindi ba natin dapat ikagalak yan? Meron po mga arguments. Kasi nga, di ba, magkaroon ng mga himagsikan, mayroong nagkaroon ng pag-aklas laban sa mga Kastila. Pero that's a different story. Kasi kung ang mga ninuno natin ayaw sa pagiging Katoliko, Kristiyano, dapat matagal na tayong hindi mga Kristiyano at Katoliko. Ang pananampalatayang Katoliko ay niyakap ng ating mga ninuno. Ang mga Kastilang palalo at ang hangarin ay sumakop lamang. Yun ang itinaboy ng mga Pilipinong Katoliko. Pero never the Christian Catholic faith. Kaya ngayon po, ito yung pinagsasaya natin. After 500 years, ito pa rin ang Pilipinas. The only
Catholic nation in Asia. In Asia. At tayo bilang mga Pilipino ngayon, tayo ang isa sa mga misyonero. Dahil kalat na kalat tayo sa buong mundo. Dahil sa mga OFWs. At sabi ni Pope Francis, you Filipino, sabi niya, you are smugglers of faith. Kung mayroon mga nag-smuggle ng mga goods dyan sa atin, sa customs, ang mga Pilipino raw, sila na ini-smuggle, dinadala sa ibang bansa, palihim, patago, hindi man lantaran, ay ang pananampalataya. At how many stories have we heard tungkol dyan? At ako po'y pumupunta ng US. Makikita mo sa mga simbahan, parokya, ang bumubuhay sa mga simbahan ay mga Filipino na nagliliyab ang kanilang pananampalataya, ang paglilingkod nila kay Kristo. Ayan ang binubunga at binunga nitong biyayang tinanggap natin that we were Christianized 500 years ago. Kaya ito po ang mismong ating mga namumuno, ang CBCP, ay ginawa itong Jubilee Year of Christianity. Jubilee Year. Actually po sa simbahan, every 25 years yung mga Jubilee celebration. At ang Jubilee sa mga, yan ay hango sa mga ugaling Hebreo. Alam nyo, pag Jubilee Year sa mga Hebreo, yung mga inagaw na lupa, dapat ibalik sa tunay may-ari. Ganyan yan. Yung mga may utang, wag nang singilin. Jubilee Year. Kaya siguro pag kayo po 25 years of marriage, dapat kalimutan ang nakaraan. Magpatawaran kayo. Parang ganyan. Yan po yung Jubilee para sa mga ano yan, yung mga Hudyo. And we took this belief from the Hebrews, ang Jubilee celebration. Kaya sa ating simbahan po ngayon, ayan, mayroon tayong mga simbahang itinalaga para maging pilgrim sites. Itinalaga ng CBCP para puntahan natin at tanggapin natin ang biyaya nitong Jubilee Year. Kasi kung paano po sa Jubilee ng mga Hudyo, pinapatawar yung mga utang. Sa ating simbahan naman ngayon, hindi utang, kundi yung kasalanan. Kaya nga po mayroon tayong plenary indulgence na tinatawag. Plenary indulgence. Pag indulgence, ibig sabihin parang tayo'y iniaalis sa mga parusang dapat nating harapin. Kasi di po ba ang kasalanan natin lagi may mga consequences? Meron laging binubugang di maganda sa atin na dapat nating harapin. So rito, sa atin din pong kasalanan, kahit na pinatawad na tayo, meron pa tayong dapat harapin na bunga ng ating kasalanan. Ngayon po yung Jubilee Year, in all her power, na binigay ng Panginoong Jesus sa simbahan, sa pangitan nitong plenary indulgence, we are given yung hindi na haharap sa mga temporal punishments o mabigat na consequences ng ating kasalanan. Kaya para matanggap po natin itong plenary indulgence, yung una kailangan kumpisal tayo. Pangalawa ay magkomunyon tayo. Pangatlo ay mag-alay tayo ng panalangin para sa ating Papa, para sa intensyon ng ating Papa.
kahit na isang ama namin lang, isang Abaginong Maria, no? Kaya kasama na yung luwalhati, no, sa ama. No? Yan po. At siyempre, yung pang-apat, dapat po para tanggapin natin itong plenary indulgence, pumasok tayo sa banal na pintuan, the Jubilee Door. Yan po yan. No? Kaya kung gusto po natin tanggapin itong plenary indulgence, itong full indulgence, gawin po natin yung 3+1. No? So confession, communion, intentions for the Pope, at kailangan pasok tayo sa Jubilee Door. Para bagang ito po'y ang ating taus-pusong pagsisisi, pagtalikod sa ating mga kasalanan. At para bagang ito'y sapat na para ipagkaloob sa atin ang full indulgence sa ating kasalanan. Kaya sa inyo po, kayo pong mga nagsisimba ngayon, hindi niyo pa po tinanggap ang plenary indulgence niyan. Kasi hindi pa binuksan ang Jubilee Door. Kaninang pumasok kayo. Kaya kailangan balik kayo ulit, papasok muli doon. Ayan po yung ano. No? At sa ating pong probinsya, meron pong ilang mga simbahan na tinalaga para dyan. At salamat at isinama po. Di na kailangan tayong lumayo. Sapat na ang ating mismong Jubilee Door para tanggapin natin ang biyaya nitong Jubilee Year, 500 years of Christianity, para matanggap ang biyayang ito ng plenary indulgence. Kaya sa inyo po lahat, Happy Easter, happy celebration of the first Eucharist in our country, happy 500 years of Christianity sa ating lahat. Amen. Ngayon po'y ating baguhin ang ating pagkaanib kay Kristo, na tayo mananatiling Kanya at sa Kanyang panig. Na sa Kanyang tabi, tayo mananatiling itatakoy lang masama. At patuloy tayong yayakap sa Kanya ng buong pananalig, patitiwala at pananampalataya. Nya kaluguran kong kapatid kang Kristo, itamo man mikutkut tamo kambiyan ng Kristo king binyag. Bad kambena mibangon tamo king pamibayong biye. Ngayon miganap na ing kapag masusyan ng Koresma, ibayo talang miyuman ding pangakong miyapse kanitang may binyag tamo. Inyang sikwil tayo sa tanas at pengako tamong sumuyong tapat kang Kristo king kayang banal akapulungan Katoliko. At ito siya po rin gamat yu, cleanse pista mo na, with feeling in kakatang pakibat. Nya kaluguran kong kapatid kang Kristo, sasakwil yung kasalanan, baka yung miye king katimawan, ding anak ding Diyos. Opo, sasakwil ke. Sasakwil yu, ing pamanamuyot, ning dewakan, ampong paimburisan yu, ing pamag-ari, ning kasalanan. Opo, sasakwil ke. Sasakwilye isatanas ay paning kasalanan, ampong prinsipi ning karalumduman. Opo, Opo. sasakwil ke. Okay, babae na po, gamat. At sasalpantaya kayo king Diyos, ipanglubos mayipaya, di na lang king banwa, ampong king labuad. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya ka naman kang Jesucristo, anak ng bugtong aginuta mo, amibay kang nuan ng Bariyang Birhen. Mi pako king krus, mete at mikutkut, sino ding mebye, at ngeni makalukluk king wananing Diyos. Opo, sasalpantaya ko. At sasalpantaya kayo king banal espiritu, king banal na kapulungang katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawa ding kasalanan, king pangasabi ng miye ning katawan, ampong king biye alanganga. Opo, sasalpantaya ko.
Ing Diyos ay paniginutamang Yesu Kristo, pigkalaman na katamong panibayong pangabait, king danum ampon king banal Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamong kasalanan. Papanatilian na katamo naman sana, king katapatan, kang Yesu Kristo ang ginutamo, manggaman king alanganga. Amen. Amen. So ngayon po, dumurot ko, wisikanda kay king bayang benditadong danom, kawisik ko po mangurus kayo, tanda ning pamibayo yu, king pangayanib yu, king apong gino. Ing pamibayo tamo, king pangako, king binyag. Kayang kewan
ang daya, Deus felinis, king kasalanan at saglang nuhis, salaning yato at kayang asin, yaing kayausan, yaing hikilan, bale na pari, bale na hari, bansang iniwing, taong mepili, kayang kewani, usalanihan, pantayang unye, kala mapatutu. Ti Kristo yung ginuning biye, ape pasabyan ng may biye ng ipa, itamo man pasabyan na katamo, king kapamilataning upaya na. Ipayabot tala reting kayadwanan tamo, king ipa tamong atsubanwa, nga tamang manalangin. Ipa, pakiramdaman mo kami. Ipa, pakiramdaman mo kami. Banging banal a kapulungan, ipasyagne kambening sablang tetagan, ing tagumpe ng Yesus, king yatong mabibiye king kasalanan, dewakan, dusa, kakaluluan, at kasakitan, lalo nangeni king pandemya ning COVID-19, ipanalangin tamo king Ginoo. Ipa, pakiramdaman mo kami. Banding pamuntok ning banal a kapulungan at king kapamahalan, matela king pansarilirang interes, bangkanita asoy wandalang mitmong katapatan, ding taong penibala mo karela, ipanalangin tamo king Ginoo. Ipa, pakiramdaman mo kami. Banding sablang bininyagan, matela karing kasalanan da, at mabibiela agpang king dignidad da, antimong anak na ning Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Ipa, pakiramdaman mo kami. Bang mi kabayong kapanayan at kimbiye king bansa tamo, king kapamilataning pamanalal tamo, karing bayong pamuntok ayating kagiwan, amanungkulan, inutil, makaintegridad, kurap, ipanalangin taking Ginoo. Ipa, pakiramdaman mo kami. Bangding sablang miyawa at masakit, pauli ning pandemya, kamtamda ang malagwang kapaldanan, king kapamilataning panalangin, ning Nuara Birhen Maria, ipanalangin taking Ginoo. Ipa, pakiramdaman mo kami. Banding sablang bagay sablang meyango na biye, makapakirakela king maligayang pangasublinang mebye, Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ipa, pakiramdaman mo kami. Oy pa, inganak mo, linupig na yung upaya ning kamatayan. Mananasan ang iting kapag masusyan mingeni, italakat na kami at ibayo na yung biyemi. King kapamilatan ng Jesus sa ginumi, ang mabibiyang pang magari kambe mo, manggaman king alanganga. Amen. Luklok tamo po. Reta pong makasadyang mag-offer, pwede na lang pong pumila king libutan. Payabot na,
papayapot na ingin papayapan di kayo payapot na ingin kapurian kita o Ginoo umatamumpe Diyos at arini makaluluwi bakit kami at tayong gaya na ikang tanim ikit biyaing Ginoo pabiyaing Ginoo papayapan di kayo payapot na ingin papayapan di kayo payapot na ingin salamat kita o Ginoo salamat king biyang isubli salamat king biyang ibahu salamat king kekang kapayapan ikit biyaing Ginoo mabiyaing Ginoo Lalakad tayo po. papayapan di kayo payapot na Ginoo papayapan di kayo payapot na Ginoo. Manalangin kay pakamalang kapatid, manitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan sa aning ginuiting daon karing gamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kakatama ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O malugod ay pamin, iti sanang sakripisyong panibataning bayong biyempong pagkabiyel, para king banal na kapulungan mo, matulame sanang tanggapan kay kaming magmasusing mipmong tula, king pangasbi ng mebye, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabeya ke kayo, At kekanti muri yat na yoren pusuyo, makayan nano kinginu pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. iti karapat-dapat matuli Tunepin karapat dapat at matuli, sukat ampong makakabus, ing puryan ampong pasalamatan da kapilan man, ampong nukarin man o Ginoo. Lalong-lalo na kaniting kabengyan, ay Kristong Paskwa miyain niya. Ampat siyang tunay kordero, milalako king kasalanan ng yato. Aking pangamaten, aking krus, ninupig na yung kamatayan mi. Aking pangasbi ng mebye, sibli na naman ng biyemi. Ulinita, kambering sablang koro, lingangel karing banwa. Daradit kami king ligaya mo, alangtok ng ngaming kakanta. Manalangin mo, Diyos sa mayupaya. Ituing manwa, ituing yato, kingkegang ligaya. Hosana, Hosana, kingkakatas kataasan.
Ikapin ing banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo, antimang titi pangambon, karatingayin mi, ban pabanalanala at para kaya kami gawa na lang katawan ang pondaya ng ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitambing mi panganyayaya, at bayan nakusang lub dinaw ning biyana, king pamaylasan pon kamatayana, kinwaning tinape, at te pasalamatan nakat pinuri, piraso ning tinape, at dinwang niti karing disipulo na nganam, kunan niya iti ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinwaning kalis, pasibay pe pasalamatan naka at pinuri. Dinwang ning kalis, karing disipulo na nga na, kunan niya iti, ikaingan, at minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko, ing daya ning bayo, ang pangalanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayampon para karing sablang tao. Ban kanita may patawaran na ring kasalanan. Dapta niya iti, king pamigaga na kayo, kanako. Ipasag tayo misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, linubig mo, ing kamatayan mi, ing pangasubli mong memye, simli mo indemi. Inong Jesus datang ka, Inong Jesus datang ka, datang ka maligaya. Inyang inigaganakan mi o mapamakadulungib pa, ing kamatayan ang poning pangasabi ng nebye, darang miya kaya kaiting tinapi ning biye, ang poning kadis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ka. Ikamingan mi sulusulu, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antibang metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy paing banal kapulungan mo, ang makalaganap kimeto yato, ban meganap yasana, king lugod, kambiyan ng Francisco, ing Papa mi, at Florentino, ing Obispo mi, ding sablang pari, ampong diakono, at ding sablang susuyo, king banal kapulungan mo. Gana ka mula naman ding kapatad mi, ama tutod na king kapanayan ing pangasibing nebye, lalong-lana di Benito, Janet, ampong Emilia, at ding sablang mayang mo na biye, king pakalulo mo, tanggapan mo sana, king masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan, paggamwa mo mi, gawan mo kamingang karapat dapat magkamit, king biyalang angga, ban kambening Juana Birhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering Juana Apostol, at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod kaya ka, king kaya kabanding panabon, puriyan ang pon paligayan da ka, king kapamilatan ng Jesukristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya. Kambening banal espiritu, sablang parangalampong ligaya keka. O Diyos, ipang lubos mayupaya, manggaman king halangangga. Mapaminto kay nga tala pangabos at mihubog kimbanal ng turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin.
aning lumo, ing kakanan, ing alo-alo, ibiyemo ke kami, ibiyemo ke kami, ing along-ehi, at ipatawan mo ke kami, ding salami keka, at ipamawalo, waring karimi kasala ke kami, emo ke ipay, sawol king tukso, nulay kabusking maro. Igabos mo kami, king sablang Marokoy pa, malagod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, bang king kasawapan ing pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ing kasalanan, at mikabyus kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pon pagsadyan mi, ing panyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Ingkekain ko, yayan, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanan ka. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan alakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, naning pansinan mo yung kasalpantianan ing banal na kapulungan mo. Lain pamayapan ng pambilugan, may agpangking kaburian mo, ikaw mabibiyan pong magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapinanman kay kayo. At keka ang timurin. King Espiritu ng Kristo ang sinubing mebye, ibiya tayo king metong at metong ing tanda ning kapayapan. Kapayapan, kailangan ko. Poderoling Diyos, amilalako, ing kasalanan, ningyato. Makaluluan mo kami. Poderoling Diyos, amilalako, ing kasalanan, ningyato. Makaluluan mo kami. Poderoling Diyos, amilalako, ing kasalanan, ningyato. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, similalako king kasalanan ng yato. Doon tamang mayaws, king apunan ng kordero. Ginoo ako matampang tanggap tanggap keka, keka, dapat yagtes may may amano mo, amano mo, kumayap na ako.
kalungkutan, di Maria hanapin mengutan, di nadia inerong kayang tisnan, Jesus ka kuyang panintunan, inginu alalayo keni, keni sinublia, pepe aleluya, inginu alalayo keni, keni sinublia, pepe aleluya, panintunan keni, ing mabe usal daring mete, mabeya anting sinabi na, at kaya beya hanggang inginu alalayo keni, keni sinublia, pepe aleluya, inginu alalayo keni, sinublia, pepe aleluya, Maria nga nang nagsalita, inginu ayang kayaram na, naboni naman ibang na, ingig pa kanin kong pamunta, inginu alalayo keni, keni sinublia, pepe aleluya, inginu alalayo keni, keni sinublia, pepe aleluya. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Juan a Virgen Maria, kaya ka ing Diyos, penibala ning anak ng bugtong, kaya ka i Maria, binili na ing kapanaligan na, kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, Juan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami kindaklat nimbye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata, laban king COVID-19. Itangan po. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamateno karing dakalataw. Aduan mi ngeni kaya ko, ingbaliktan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ing antabayanan mo lo, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin milo, ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salilamo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikod, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi loring doktor, nurses,
At ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Emula paboreng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi Loretang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loretang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayango na biye. Pagkala mo kaya kami ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manalo na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayran na kami king pamagbayang lub at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. talakad tamo po. Manalangin tamo, o maganakang ipami, lingusan me king alang ko pa sa lagod, ang pongganakamayng banal na kapulungan mo. Ban king pamibayo na lug, king kapamilatan daning miseryo ning kaligtasan, pangayin tuliran ng kamtan, ing ligaya ning pangasabling miye, iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pakamalan na kapatad, kami ring mapasalamat a puso, miyagkatan tamongan magmasusi, king kalimang dala na banwa ning Kristyanismo, king bansa tamo. Ing regalo ning indulhensya, pigkalam ning kayang kabanalan, Papa Francisco, ang tabayanan nakatamo kaniting banwa ning grasya. At tamong piniling pisamban ning jubileo para karing pamag-pilgrimage tamo kete king Archdiocese. Nang ka rin ding pasbol ning jubileo, may buklat la. Ban kanita tanggapan ning indulhensya plenarya kaya kaba ning banwa ning jubileo. So, reni po rin pisamban, nung nukan kabilang nga ping pisamban tamo keti Balen, Mexico, ing Metropolitan Cathedral of San Fernando,
churches kanilang Jubilee Year in celebration of 100 years of Christianity in kinatamang bansa. Iba't yung puso ng pananapilita, iba't yung kalalaman ng misteryo ng Diyos, imaulang ilong ng pakalulog, mamagos at nabalaboy ang kanang-kanang. Inisip mo niyang ekakati, ang luna pa man karakata, ding tawang sasaklo kalit. Pabalik-bala rin manisip namin ini ang mali, ininduling pakalulog. Balik na naman ang sa akin ng pakalulog. Kaya kapanin yung banalaban mo. Bandarin kay tamang at tamang kasunado, ang tulad ng malapis na tubo ng Diyos. Inibigay mo yung tawing benediction. Bendisyonan na kayo ng Diyos, ilabas na yung kaya, malit sa naging pagmasusi, yung kaligtasan, at maluto na kayo sana ng Elisha, kinsap ng pangayari, ng pangalasanan. Amen. Ngayon niyo, bigyan na kayo si D, king pangalibrihan, king Pirananda, king kapalitan ng pangasabihin ng Ede, ng alam ng buto, ipagalitan naman sana natin ang magdas, hindi, alam katapusan. Amen. Ngayon mo rin di manan, di nagdo, di pamailasan dito, at ngayon magmasusi kayo kay Pungula, investa ng kaligtasan. Pangituloy mo sana, pagbinan naman, ng South Mount, ingalas kami, ng kalatawang mga Pungula, kaya magmasusiyan, kailangan ng kaligtasan. Amen. At bilisan na kayo ng Diyos, at gusto yung kaya, inipa, ang kunin naman, ibaning ka ng Espiritu, Amen. Inibisa kaya umedaliting kapayapaan. Alleluia, Alleluia. Salamat kay Diyos. Alleluia. Alleluia. It's going to happy Easter, masayang celebration of 100 years of Christianity in Kanaman Bansa. Ing parokya ng Santa Monica, Kitiking Balen, Mexico. Metong yang komunidad, ama panalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ng biye. Kaniting panahon ng Kwaresma, sasabyaning ginuke katamu, ing makyabe tamu, king kayang lasa at kamatayan. Makapalub, kaniting panahon, ing panagkat, king lalong pamanalangin, pamag-ayuno,
ampom pamamyelimus. Antimurin, ngening tatanggapan tayo, ingkalam ning ikalimang dalan abanwang kasalpantayanan, kang Kristo mabilog a Pilipinas. Mirakita mo nga sa kaniting misyon ning pamagdake, ban mi kabie, bie. Uli niti, agkatanda kayo ngan pong makyabe, king programa ning parokya, bieku, biemu, ami balangkas, para karing kapatad tamong lubos mangailangan kasaupan. Iti, metong yang paralan, ban kanita, makapakisan metong tamo, king awus ning panahon, ing pasiknangan, ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutan ning takot, ampong kasakitan, adaralaning pandemya. Makanano po ing gawan? Mumuna, malyari kayo pong mirikil metong alkansya. Boti, lata, anong nuka rin yula ibaldog ding kaya kayong adawon para kaniting panahon ng Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayol, o kaya naman iba't karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyo, king parti anong nu makalagi, ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar ning pi bale-bale at abayanan panalangin akapagnasan potang babaldog ing daon. Iting kaya kayong pamakirake metong yang dalan ban mi kakaganapan ing paninasan ning parokya karing miyayaliwang programa ban mi sulong ing bie. Malyaryo la pong ibie ding kaya kayong alkansya magumpisa king panahon ning pamanubling mie o Easter season, king kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Anting Kristiyanos, mayayawis tamong mipagkalaman ni dake. Iti, ing misyon tamo, ang makaparikil king pamamiebie, karing aliwa. Anong no ing ginu, ya mismo ing mitutubod. Manano na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampong kamatayan ning ginutamong Hesukristo, idala na katasa, king pangakabus tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.